Lawv twb mus noj lawv tag ne. Lawv twb mus noj. Nyob twg, nyob twg, nyab Suav. Tab sis yog ob tug ua neej tsis dawb huv ces peb tug tus peb li xab tsis muaj cag tsis muaj tsis muaj cag, tab sis mas vim yog ob tug ua neej sawv tej nws dawb huv lawm, yog tsis dawb huv no los ntse no dawb huv, yog tas dawb huv no los sawv tej nws dawb huv lawm. Ces ua li no xwb. Kuv paub tas kuv nrog tij lawm ces kuv hais nug los ntshe yuav tsis dawb huv, tsis nug los ntshe tsis dawb huv ces tsis ua ntej ua ntej no. Nej mus tseg tom no kom pab. Tus no puas muaj thiab lauj? Mab mus cuag, tsis foom koj muaj lus me. Mus tau lus cuag.